هو الحي القيوم وأتوب إليه. على كل ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنا وعنكم. وقال رضي الله عنه. Dan kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, "اعلم أن الأصل البخل حب المال، وهو مذموم، إذ من لا مال له لا يظهر بخله، لكن يظهر حبه للمال. ورب رجل سخي لكنه يحب المال ليسخى به، فيذكر بالسخاء، فذلك أيضا مذموم، لأن حب المال يلهي عن ذكر الله ويصرف وجه القلب إلى الدنيا." Yang artinya, ujar Imam Ghazali, ketahui olehmu bahwa asal kikir itu yaitu kasih akan harta, yaitu dicela oleh syarak. Inya ujar Imam Ghazali nih alasannya tadi. Ujar Imam Ghazali, "اعلم أن أصل البخل حب المال." Ujar sidin, ketahui olehmu bahwasanya asal daripada orang yang bersifat engken tadi sababnya apa? Yaitu cinta lawan harta. Orang tadi nih cinta banar lawan harta. Artinya saking kesayangannya banar, merasa inya ni nah, harta inya tadi itu ampun inya. Kada merasa lagi ini abarian Allah. Ini injaman Allah, kada lagi merasa. Merasa sudah tamiliki harta nih ampun aku. Kada handak lagi karena inya kesayangan banar lawan harta tadi, tacintai lawan harta lagi tadi nih. Kada handak lagi babagi-bagi lawan orang. Kenapa? Inya kada handak kekasihnya tadi tajulung wadah orang. Nah, itu pang. Nah, makanya dunia tadi nih, makanya mun urang nih nah baisi harta, tacintai lawan harta tadi. Nah, inya tadi nih bisa menimbulakan sifat engken ya. Kenapa inya kasayangan banar lawan harta tadi, kada handak banar harta yang ampun inya yang dibarikan Allah Ta'ala tadi dimiliki urang pulang. Kada handak banar, sayang banar lawan harta. Ya kalau sayang nih. Nah, makanya yang kita kurangi itu sebenarnya biar aja harta ada. Contoh mobil ada. Kaya urang jua nih, rumah ada, tanah ada baisi, banyak fasilitas dunia ini ada baisi. Kada apa-apa, tapi yang pentingnya jangan tacintai. Arti jangan tacintai, kita nih mamakaiakan ampun Allah aja. Sagan apa gerang dunia nih? Sebenarnya dunia ini sagan kita gunakan sagan fasilitas, sagan kenyamanan akhirat. Kita sagan baibadat supaya nyaman di akhirat. Makanya ujar Imam Ghazali, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Bermula dunia, bermula fasilitas dunia, bermula apa aja yang diberi Allah, kendaraan, mobil, rumah, macam-macam nih, harta yang diberikan Allah, itu dunia nilainya. Dunia, tapi apabila dunia tadi dipakai sagan fasilitas, sagan baibadah, menjadi akhirat kena. Berarti dunia ini menjadi ad-dunya mazra'atul akhirah. Bermula dunia sagan kita bercocok tanamnya, sagan memanennya di negeri akhirat. Nah, itu yang bujur. Artinya, ini kada orang yang engken tadi dibariakan Allah. Artinya dijulungi Allah, bahasa kitanya harta inya merasa tamiliki. Ya kena mengaku seorang yang sugih, padahal kesugihan ampun Allah. Ini bahasa kitanya Allah meinjami ya. Kita bisi mobil ya kalo nih. Bisi mobil tapi merasa seorang tamiliki. Mun seorang sudah merasa tamiliki, ya kada handak lagi bainjaman lawan orang. Kada handak lagi kena orang nih bahasa kitanya memberikan harta tuh lawan orang, babagi-bagi lawan orang, kada handak. Kenapa? Tacintai sudah harta tadi. Nah, maka orang bahayanya orang cinta lawan dunia, orang nih cinta lawan kenyamanan dunia nih. Bahasa kitanya tacintai lo. Makanya asal orang yang engken tadi cinta lawan dunia. Cintanya nih, contoh mobil baisi 10 buting mobil nih, bini ampat, tanah di mana-mana, rumah di mana-mana, banyak. Nah, tacintai itu. Nah, sekedar kita cinta lawan dunia tadi, sekedar itu jua apabila hilang daripada kita, sekadar itu jua kita sakit hatinya, kita kehilangan dunia. Kenapa? Gara-gara tacintai lawan namanya dunia, kenyamanannya tuh nah tacintai. Tacintai, caka seandainya kita jangan tacintai, artinya kita walaupun ada, ih kada apa-apa, jangan kita tuh tacintai banar. Sekadar kita contoh 100% cintanya nih. Cinta lawan dunia, pas hilang dunia tadi, contoh seandainya, contoh kendaraan, tacintai banar, kendaraan ini gusuk, ya gusuk kawa beceramin. Sayangnya nih. Bahasa kitanya full 100% sayang lawan kendaraan tadi nih. Pas hilang, ya apa sakit hatinya yo? Sakit hati banar, sangkal banar hati ini nah. Nih hanyar kehilangan aja hanyar. Hanyar kehilangan. Nah, orang sayang banar nah, kehilangan aja, apalagi dimiliki orang ya. Ini nah, orang handak minjam, orang handak minta hartanya tadi, kadanya aku lapah jua. Tasayangi sudah, tacintai yang kita supaya jangan tacintai banar. Pas ketika kita handak mati ini nah yang bahaya banar tacintai dunia. Kita sudah cinta lawan dunia sudah nih, cinta fasilitas dunia banyak, dasar bujur tacintai lah, tacintai nih. Nah, diambil Allah. Lah sudah nih diambil Allah. Ujar malaikat, pian isuk ulun ambili. Kada hakun pian. Kada hakun kenapa? Tapisah lawan yang kita cintai tadi. Kiapa tapisah ya? Kiapa pian yang jar guru tuh kaya dikerukut dinosaurus, sangkal banar hati ini nah. Kita haja tapisah lawan bini kiapa ya? Tapisah nih, kita tuh cinta banar lawan bini, sekalinya ampun maaf, bini diambil orang. Kiapa kita sangit banar tuh ya hati tuh. Kenapa? Soalnya kita sudah tacintai banar. Atau mati bini tadi, tapisah kita, mahamuk tuh pang. Gitu lah. Nah, apalagi kita nih bahasa kitanya banyak ikatan dunia, bini kita cintai banar. Bahasa kitanya lah, boleh kita mencintai bini, tapi cintanya karena Allah. Ada nyanyinya, cintai aku karena Allah. Wih. Ya kalo, nyanyi lah. Nah, artinya boleh kita cintai, tapi karena Allah, disuruh Allah mencintai. Sagan bini tadi, sagan menolongi kita beribadah. Kada mencintai karena dunia aja kada. Ya lah. Harta macam-macam nih, bahasa kita tacintai banyak ikatan nih nah. Nah, pas kita handak mati, uma pian kada handak tuh pang. Makanya handak diambil orang kada handak ya apa ya? Kada handak diambil orang. Nih diumpamakan seperti kekanakan. Kekanakan ini tasalahu nih. Inya nih kada paham. Orang maurutnya kada handak, hamuk inya. Kaitu jua orang handak mati karena kecintaan banar lawan dunia. Makanya ujar almarhum guru lo di Sekumpul lo di video sidin nih. Kita tuh semakin kita bertambah umur, semakin kita batuha-batuha, kita tuh kurangi cintanya aja lawan dunia. Bukan menghilangakan hartanya kada. Mobil tetap ada, tapi jangan tacintai banar. Ingat ini ampun Allah. Ingatakan nih, berataan kita ini berataan ampun Allah. Diri kita aja sampai ampun Allah ya lo. Ampun Allah nih, artinya berarti kalau coba lihati cerita orang bahari. Coba cerita ringkas kita cerita aja nih. Artinya sahabat bahari lo baisi anak yang menabuk parit sang perang. Sudah lo yang menyembelih kambing sudah nih ceritanya. Artinya pas ketika itu anak nih dua mati di dalam kamar, ujar Rasulullah, kita makanan baimbai anak. Aku handak kada handak makan kecuali lawan anak ikam. Kaitu lo. Pas bepadah bini tadi ringkas ceritanya aja. Yang Bahasa kitanya kaya itulah bahasa kita wahini, sayang bahasa kitanya. Ni nah, benda sananya. Ni benda nih ampun urang, sayang ai. Diinjami urang lawan pian. Ni diinjami, ni tetap ampun urang. Urang mainjami haja lawan pian. Sekalinya mbah sudah diinjami lawan pian, urangnya pulang, urang ampunnya tadi maambil, sangitlah pian. Ujar sahabat tadi, mun kada Jabir kah, Sayyidina Jabir kalau salah lah. Baapa sangit, namanya ampun urang, diambil urang, kada papa ai. Artinya ni urang ma'rifah nih. Namanya ampun Allah, diambil Allah, kada papa ai. Dibukakan lawang ai lagi. Nih, bini tadi membukakan lawang kamar. Yang anak nih ampun urang. Artinya ampun Allah, kada papa ai. Urang nang maambili dah, kada papa nah. Rela. Nah, kenapa yo? Karena bahwasanya kadada merasa memiliki ampun anak. Nah, kaya itu jua kita bahasa kitanya nih, harta yang banyak tadi ingatakan nih ampun Allah. Bisa haja lo duit kita nih lah Allah menjulungi, bisa jua yang duit yang banyak kita nih, contoh 100 ribu, bisa beda-beda pian pembahagiannya. Kena membari cucu kah seandainya, atau anak lah 10 ribu, bini berapa, nah beda lah, kada tamiliki. Artinya jar almarhum guru, ingat banar ulun, duit nih duit samaannya sih. Baduit besamaan, artinya jangan diengkenakan, nih sudah ada catatannya dah. Artinya ampun urang, tapi jalannya wadah kita supaya Allah handak membari pahala lawan kita nih nah. Nah, mun kita tacintai lah, tacintai nih lawan harta tadi, yang fasilitas tadi, macam-macam tadi, tacintai nih, takakui ampun sorang, kada ingat ampun Allah nih diambil Allah. Ya am, apabila diambil Allah, hamuk kena. Ya kalo hilang sandal di masjid, hilang nih, hilang sandal nih, sandal ya kalo babagus-bagus pang, sekalinya uma. Mana tukang parkirnya bungul banar nih. Kadada menyagakan kah nih nah sandal tuan guru bungul ai. Ketulahan ikam bungul ai. Uma. Ikam haus kada ikam. Mun kam kada mau memakan, padahkan panitia. Oh ya kalo. Inya kebiasaan, ampun maaf, urang engken nih kebiasaannya bekawan lawan penyangitan. Nya kenapa? Kenapa jadi penyangitan ya? Inya tasayang banar lawan harta tuh, kada handak harta nih diambil urang. Ya lo. Hawas bungul ai ikam. Umumakan setiap hari semingguan mun kada ikam ketulahan bungul ai. Uma ai. Itu lo. Ini urang engken gitu kebiasaannya pian. Ya lo. Nah, itu haja teh sangkal hatinya, apalagi nya handak mati, handak diambil urang kada handak. Nah, itu yang bahayanya kita. Makanya kita bahasa kitanya cintanya aja diguntingi begamatan nah, diguntingi cinta lawan harta diguntingi. Artinya bukannya hartanya lah ingatakan, bukan hartanya yang dikurangi. Kalau belajar tasawuf, ujar guru aja, mun belajar tasawuf jangan cinta lawan dunia. Artinya jangan cintanya aja lawan dunianya tadi, harta tadi kada, tapi hartanya tetap ada, jangan kena kubuangi aja sudah dah. Ah, salah itu kena. Nah, lo, salah kena. Kada handak lagi aku aja bahasa kitanya babini ampih babini kena. Oh, jangan. Harta dibuangi berataan kada. Artinya cintanya jangan terlalu banar cinta. Ingatakan ini ampun urang. Ya lah, ingatakan nih ampun urang. Nah, itu ampun urang. Nama jadi ambil urang, tasarah urang ai. Ampun urang pang maambil basangit. Nah, ingatakan. Sampai-sampai diri kita nih ampun urangnya lo. Ingatlah kisah nih lah. Kisah dulu ya kalo. Jadinya kan menyerahkan diri. Ujar guru ja bahasa kitanya, apabila handak guring serahkan ampun Allah. Berataan ampun Allah. Mobil ampun Allah. Artinya, ya Allah, mobil ulun serahkan lawan pian. Rumah ulun serahkan lawan pian. Bini ulun serahkan lawan pian. Ampun pian jua nih. Anak ampun, berataan ampun pian. Guring. Pas sudah guring pian, aman aja rumahnya. Sekali bangun guring di kuburan. Harta tadi dijagakan Allah. Kenapa? Membulikakan lawan Allah. Sorang kada ingat tabulikakan. Diri sorang nih amun sampai ya ampun Allah jua ya. Diangkat maling. Maling ya maling ini, inya kada menyerahkan, malingnya betauhid jua nih. Ya maling nih nih, bahasa kitanya kada menyerahkan lawan Allah inya nih. Aku angkat aja ini barang. Dicuntan maling, kenapa? Kadada dijagakan Allah. Nah, artinya kita nih nah ingatakan berataan ini ampun Allah sampai-sampai diri kita. Nah, sampai-sampai ujar almarhum guru waktu ulun belajar. Ujar sidin, kita handak guring tuh paling kada kita ingatakan napas kita nih nah. Turun naik nih nah. Ini amalan langsung ya Allah. Langsung ulun dapat wadah almarhum guru waktu belajaran di rumah. Belajaran di pos masta tuh. Artinya apa? Ketika naiklah napas nih, naik turun. Jadinya ketika napas nih naik, itu ketika itu nur Nabi Muhammad berzikir hu. Nah, pas turun Allah, hu Allah, hu Allah. Nah, itu tadi tapi jangan diumpati. Ingatakan, panaakan diri kita tadi ketika itu bahwasanya diri kita ini berataan daripada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika itu ingatakan, ingatakan aja, jangan diumpati lah, mun diumpati panas si guru dahulu. Panas bisa penyangitan kita. Jikir nih, jikir napas nih. Jadinya ketika itu ingatakan pas ketika kita menarik napas, hendak guring aja nih, hendak guring. Nah, ingatakan ketika itu nur Nabi Muhammad berzikir hu. Hu kan huwa lo, hu. Nah, itu. Apabila turun napas nih, ketika itu nur Nabi Muhammad berzikir Allah. Nah, mun kita haratan itu mati, mati pana dalam keadaan nur Nabi Muhammad. Pana di nur Nabi Muhammad. Orang yang pana di nur Nabi Muhammad dalam kubur inya kada hancur kubur. Kada hancur nih urang tadi nih. Nih kada hancur, utuh. Pas tabaraung namanya utuh. Tatap utuh ja urang sekali dibungkar. Nah, artinya kaya itu nah amalan. Artinya kita membulikakan nih, artinya jangan diengkenakan harta nih ampun urang. Ya kalau mas, malah lagi mun kita dasar bujur-bujur kita cinta lawan harta yang sagan kita nih kena menikmati, kita kirim badahulu harta tadi ke negeri akhirat. Kita kirim nih. Artinya kan harta yang bujur-bujur harta kita tuh harta yang sudah kita kirim ke negeri akhirat. Contoh memakani urang tuh kena kita di sana kena menikmatinya. Di sana kita dapat balasannya kena. Kita berbuat baik lawan urang di situ. Balasannya contoh kita menabung. Nah, menabung tadi tuh tabungan kita. Maaf ya. Itu ampun kita. Nah, jadinya mun urang dasar bujur-bujur cinta lawan harta tuh kirim dulu. Mun yang kada kita kirim nih, ya anak kena apa bakalahian, nya berabut harta warisan kena betimpasannya. Nah, jadinya baik kita kirim ha dulu. Nah, mun banyak duit biasanya maulah majelis atau menyumbang masjid, menyumbang pesantren, anak yatim, janda, ya kalau nah. Artinya nih sagan kita kena menikmatinya. Makanya disuruh kita tadi apa? Banyak-banyak berkebun di negeri akhirat. Pasan Nabi Ibrahim lawan Nabi Muhammad ya kalau nih. Banyak-banyak nih membaca subhanallah itu dijadikan kebun. Nah, kaya itu nah jadinya. Jadi jangan talalu, jadinya mun urang tuh nah dasar bujur-bujur sayang, kirim dahulu. Itu yang dasar bujur urang tuh sayang lawan harta. Kita kena menikmati. Mun kita sayang di dunia nih kada handak dinikmati urang, kita yang rugi kira. Kenapa rugi? Karena ujar ayat Al-Quran semalam lo. Apa ujar sidin semalam nih Al-Quran? "Wala yahsabanna alladzina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlih wa huwa khairan lahum bal huwa syarrun lahum sayutawwaquna ma bakhilu yaumal qiyamah." Artinya jangan ikam sangka harta nih nah banyak ikam engkenakan itu kebaikan, jangan. Malah lagi kejahatan. Kenapa jadi kejahatan ya? Karena kena selagi dikalungkan harta, artinya kita nih diajab Allah. Urang nih nah diajab Allah kena di negeri akhirat apa yang kita engkenakan. Rugi pian perasa ulun, kita engken ada duitnya nih lah, diengkenakan sayang pian. Baik kita menabung negeri akhirat, pacangan kita menjumpai istana kita. Cobalah urang contoh ujar ulun. Kita lah banyak bisi duit, contoh ulun banyak bisi duit. Ujar ulun, ulun anukan contoh seandainya ada bisi anak buah. Ikam lah bahasa kitanya nah, ni duit nah. Ulahakan istana aku di kampung sana, di kampung aku. Ibaratnya kampung ulun seandainya. Kampung ni ulun di merantau nih. Ulahkan istana lah. Bahasanya fasilitasnya berataan, kebunnya macam-macam nih. Pasti dah kita nih kan handak melihat bujur. Kita nih nah, kita maulah istana, bahasa kitanya rumah yang megah, bahasa kitanya. Nah, pasti dah kita nih handak banar kena bebulik ke sana bujur. Handak bulik kampung ke sana. Nah, diambil anak buah tadi pakai mobil, pakai Alphard seandainya. Maulah kada mau ya? Maulah kada mau ya? Ya kalau maka yang maambili ampat bini bunga-bunga sabulah. Maulah kada maulah? Ya kalau nyaman, pacangan nyaman. Hakun kalau. Nah, itu orang yang dasar bujur cinta ke negeri akhir. Jangan tacintai lawan dunia nih aja. Mun kita tacintai lawan dunia, ya kada handak bulik lagi kita. Kada handak bulik lagi dah. Kenapa? Merasa nyaman di sini, di situ kadada beisi sangu. Nah, itu gara-gara tacintai lawan kenyamanan dunia. Makanya ujar Imam Ghazali, "I'lam anna aslal bukhli hubbul mal." Ketahui olehmu bahwasanya asal sabab urang engken tadi yaitu cinta lawan harta. Jadi kita kurangi cinta. Artinya, ni nah ingatakan, oh, baapa aku baengken-engken. Artinya, yang apa yang aku bariakan itu sagan aku kena. Itu mah sagan aku nih, bukan yang di sini aja kada. Nah, ujar sidin tadi, wa huwa madhmumun, orang yang cinta lawan harta tadi, orang tadi termasuk orang tadi akhlak yang tercela, kada bagus, ujar sidin tadi. Yang dicela oleh Allah dan Rasulullah, dan pahamlah. Nah, karena barang siapa yang tiada baginya harta. Nih, mun seandainya pang urang kadada bisi harta, jar sidin. Karena barang siapa yang tiada baginya harta, tiada nyata kikirnya itu. Nah, mun urang nih kadada bisi harta, kada ketahuan engken kadanya, bujur. Nih urang sugih. Ya, kalau urang sugih kan banyak bisi harta, kada handak babagi-bagi lawan urang, engken banar lawan urang, ketahuan lo engkennya lah. Nah, ya lah, ketahuan. Tapi mun urang pang seandainya urang pakir, kada bisi harta lalu, kada kawa dibilang engken lah, kada kawa. Kenapa? Karena inya kadada bisi harta, kada nyata inya kikirnya tadi. Tapi nyata ia kasih kepada harta. Artinya mun seandainya inya ada bisi harta, inya tacintai, mun sudah tacintai, inya tadi maengkenakan jua. Nah, inya tapi urang tu handak banar bapikiran urang pakir tadi, kiapa yo hidupku ni sugih. Nah, itu rajinnya. Kiapa aku ni handak kaya urang jua. Berarti tacintai lawan kasugihan, tacintai lawan harta. Itu nampaknya nya. Handak banar ya, mungkin bahasa kitanya siang malam yang dipikirkan dunia. Kiapa handak sugih? Ya, kada sampai-sampai kada tapikirakan lagi duduk ke majelis ilmu. Kada tapikirakan lagi handak membujuri sembahyang, handak membersih hati. Nah, itu kelihatan urang tadi berarti cinta lawan dunia. 24 jam inya bahasa kitanya yang dipikirkannya ya bausaha, ampun maaf dulu lah, ulun lah, bukan menyambat. Seandainya nih pagi begawi sampai sore, sekalinya menyambung pulang. Pabila yo, pabila? Berarti ketahuan banar urang nih cinta banar handak kenyamanan dunia. Ya lah, itu nampaknya. Seandainya baharta nih, inya nih engken jua di sini. Nah, di situ. Nah, di situ jadi sidin nih. Jadi kita tuh sayang pian, paling kada diatur waktu. Mun seandainya jua malam bejualan, siang nuntut ilmu. Mun seandainya siang bejualan, malam ke majelis ilmu. Ada jua ya kalau ada jua nih lelawanannya, kada handak sekedar nyaman di dunia nih aja, handak jua nyaman di negeri akhirat. Ya kalau kayak itu loh. Kan sudah tahu pang artinya kan dunia ini lawan akhirat berbeda. Yang dinamakan dunia itu qoblal maut, sebelum mati. Ya, sebelum mati itu namanya dunia. Yang namanya akhirat tadi ba'dal maut, sesudah mati. Sedangkan negeri dunia dan negeri akhirat perlakuannya beda. Perlakuan negeri dunia asal ada duit urusan lancar. Adul deh. Nah, amun negeri akhirat apa ya? Amal ibadah, ilmu yang memberi manfaat, itu yang kita sangu kena. Ya kalau nih, itu yang bahasa kitanya yang bermanfaat lawan kita di kubur kena, yang supaya kubur kita ini nah menjadi raudhatun min riyadil jannah. Paling kada itu barang kita nih handak bahasa kitanya di kubur tadi menjadi kebun daripada kebun surga. Adalah cerita nih ulun melihat di Facebook lah, melihat di Facebook nih, bagus ceritanya ya. Artinya video orang-orang daerah Timur Tengah yang menyampaikan. Jadinya kan dicerita nih mengambil manfaatnya ya lo, mengambil faedah. Jadinya kan bahwasanya kuburan tadi nih, ringkas ceritanya aja, seseorang ibu tadi nih mencari anaknya. Ada lah pian mendengar, mungkin ada jua. Mencari anaknya nih. Jadinya minta tabukakan kubur nih. Sekalinya takajut pian, sekali sudah dibongkar kubur tadi, talihat kuburnya tadi menjadi kebun surga. Takajut mamanya tadi. Langsung ditutupi pulang. Jadi kebun surga seluas mata memandang. Tutupi aja dah. Berarti alhamdulillah nih, apa amalannya nih? Sekali amalannya apa ya? Orang tadi Talibul ilmi, urang tadi katuju duduk di majelis ilmu. Artinya niatan tadi handak menuntut ilmu bujur nih. Bujur handak menuntut ilmu, balasannya apa ya? Kebun surga. Makanya ujar Rasulullah, orang yang penuntut ilmu tadi, orang yang menuntut ilmu agama, bahwasanya jalan menuju jalan surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, balum surga dulu, kuburnya haja menjadi kebun surga. Nah, itu yang kita harapakan nih hidup nih nah, kada handak sekedar nyaman di sini haja. Di sana lebih nyaman pian. Kuburnya haja jadi kebun surga kaya guru Bangil, cocok orang beilmu lo. Menjadi raudhatun min riyadil anak nya ujar mamanya tadi nih, pulang pian sama jua menjadi kebun-kebun surga jua. Raudhatun min riyadil jannah. Ditakuni orang apa jua amalannya nih? Tadi kan menuntut ilmu agama. Ini apa? Orang yang meongkosi orang nih, adingnya tadi nih. Seandainya ini tadi yang meongkosi yang menuntut ilmu tadi dapat jua sama seperti orang menuntut ilmu jua. Nah, artinya kita nih nah mun kada menuntut ilmu, contoh lah nih, petugas ada ya lo menjaga parkir, nah menyamanakan lawan orang menuntut ilmu. Tukang keker sama jua. Tukang keker nih, ampun maaf lah, tukang keker ibaratnya nah. Nah, ini kan artinya bahadam lawan ilmu Allah. Artinya menyamanakan orang menuntut ilmu ini pian luar biasa balasannya. Jadi petugas manu parkiran, maanu sandal orang, kiapa supaya orang nyaman baudu, supaya orang nyaman ke WC kiapa, supaya ini sound systemnya nyaman didangar orang. Itu sebenarnya bahadam lawan ilmu Allah. Nah, itu balasannya raudhatun min riyadil jannah. Jadinya orang yang menuntut ilmu ini beruntung pian. Orang yang membantu pulang lawan orang yang handak menuntut ilmu beruntung jua. Tapi asal bujur tujuan. Asal bujur tujuannya tadi handak membantu ilmu. Lo kada nih tujuan yang lain supaya dipuji orang, kada. Artinya dasar bujur handak ilmu, handak ridhonya Allah. Nah, itu balasannya. Nah, itu yang kita handaki ini nah, hidup nih selamat di negeri akhirat. Kan handak nyaman di dunia nih haja. Mun kita sudah tacintai kenyamanan dunia, ya bisa engken kita gitu tadi. Nah, di situ. Inya itu pang bahasa kitanya, apalagi bahasa kitanya lah hidup kita nih. Hidup kita nih pian 70 tahun bahasa kitanya. Ya kita sempat-sempatakan lah bahasa kitanya sagan besangu negeri akhirat nih nah kita sama. Kita kada tahu pang kaya ulun nih lo, isuk kada tahu lagi. Hidup kah mati kah lagi kada tahu. Artinya nih kalau bekajutan jangan kena aku mun umur 40 hanyar aku kena nuntut ilmu. Kalau tadahulu umur kena. Nah, bahasa kitanya ampun maaf ulun lah. Takisah di situ nih artinya padilat orang nuntut ilmu yang berlaku tadi amal ibadah, amal soleh lawan ilmu yang memberi manfaat. Nah, ilmu tadi nih negeri akhirat nyaman. Nah, jar sidin. Dan yang demikian itu pulang orang yang kasih lawan harta tadi nih, orang tadi kan kada nampak inya engken tadi, tetapi inya tadi suka banar lawan harta, tacintai banar, mainginakan banar, kiapa aku nih sugih. Bukannya sugih itu salah, kada lah, tapi bahasa kitanya handak menuntut sugih kada ingat lagi, ingat sangu bekal negeri akhirat kada ingat lagi. Nah, yang itu tadi apa jar sidin? Yang demikian itu dicela pula oleh Allah dan Rasulullah. Dan terkadang seseorang yang pemurah tapi sangat kasih. Ini ada jua ujar Imam Ghazali, orang tadi nih pemurah. Sebenarnya inya tadi cinta banar lawan harta. Artinya tacintai banar lawan harta. Sebenarnya inya kada handak pang membagi-bagikan lawan orang, sayangnya. Tapi pemurah kenapa inya? Oh, jar sidin tadi. Tetapi sangat kasih ia kepada harta supaya dikata orang akan dia pemurah. Nah, gitu loh. Salah jua kena nih. Padahal bahasanya inya engken. Tapi kenapa jadi handak berbagi-bagi supaya dipuji orang, orang pamurah. Ya kalo? Nah, itu loh. Nah, bahasa kita contoh julun nah lo. Ya am julun lah, celengan nih, lewat celengan lah. Jangan dicelengi lah, celengan tuh lewat, jangan dicelengi. Mun ada duitnya tuh jangan dicelengi ya kalo. Buat kan ada jua rajin lo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya. Oh my, seorang ada duit koler membari. Artinya biar kita menyumbang tuh pian 1.000 kah, 2.000 kah, ada jua ya lo. Ini jangan lalu celengan, celeng aja, celengan pang ya. Celengan. Ampun maaf ulun lah. Kada pang lah menyuruh. Artinya nih bahasa kitanya celengan. Nah, bisa jua terkadang kita nih lo nah, orang membuatan di higa-higa kita. Lewat buat, buat sorang padahal nih engken kada handak. Tabuat jua timbul. Karena supan. Terkadang kayak itu kita. Nah, ini bukan orang pemurah, tapi supaya dipuji orang jua. Nih, niatannya beda. Nah, itu salah. Itu kada pemurah namanya. Nah, itu karena supan pang inya, supan, makanya dorongan tadi itu yang ianya niat. Nah, ya kalau karena supan terkadang atau jua karena dipuji orang tadi supaya dikatakan pemurah, itu namanya bukan pemurah. Maka dipuji oleh orang akan pemurahnya itu, ujar sidin. Nah, maka yang demikian itu dicela pula oleh syara, ujar sidin, dicela oleh Allah dan Rasulullah. Karena kasih kepada harta itu, jar sidin, melupakan zikrullahi ta'ala dan memalingkan muka hati kepada dunia. Yang demikian itu ditegah oleh syara. Nah, jadinya orang yang cinta lawan harta tadi, itu tadi jar sidin melupakan inya tadi zikir lawan Allah dan memalingkan mukanya kepada dunia. Artinya firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wala tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah." Artinya jangan melupakan akan kamu oleh segala harta kamu dan segala anak kamu daripada zikrullah. Nah, jadinya mun kita nih lah, menjulun tadi lah tacintai, artinya nih berpikiran kiapa aku sugih. Aku nih kiapa sugih, kada lagi tapikirakan handak nuntut ilmu nih, handak baibadah kada ingat lagi, handak bawirid kada ada lagi. Urang nih pasti dah mun urang tuh nah sibuk lo. Sibuk nih, mun urang tuh nah sudah tacintai lawan dunia pian. Ampun maaf nih lo, contoh sembahyang aja. Allahu Akbar. Namanya urang cinta dunia nih, yang dipikirkan apa yang gawiannya. Urang nih bejual tilam pian aja. Allahu Akbar. Mulai Allahu Akbar dah, mulai dah mamikirakan menaiki kapuk dah. Turun mengupasi sampai nih Allahu Akbar, Allahu Akbar aja nih. Sampai yang manu membuati kapuk. Buati. Nah, sampai kena salam. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Mana bantalnya tadi ja bungul? Hah, tapikirakan. Nih urang tacintai dah nih berarti. Artinya nih gawian aja tabuat ya lo. Bahasa kitanya kenapa yo? Karena inya mustahil pian mun urang tuh nah cinta lawan dunia, sayang banar dunia, handak khusyuk sembahyang mustahil. Kenapa? Kebiasaannya urang cinta tadi pasti dahnya yang diingatakannya yang dicintainya kebiasaan itu. Yang dicintai kiapa bahasa kitanya lakas sugih. Nah, ya sampai-sampai lo malam bahasa kitanya guring lo salang aja nih memikirkan pulang isuk tuh apa pulang yo supaya nih lakas dapat duit yo. Nah, itu pang, itu pang itu. Kadada lalu handak memikirakan handak kiapa aku nih yo mati kena yo. Nah, kayak itu lo. Nah, bahasa kitanya, ya bahasa kitanya melupakan negeri akhirat. Nah, itu. Nah, sampai-sampai di dalam hadis Rasulullah, ujar Rasulullah, "Man kanatid dunya niyatahu, ja'alallahu faqrahu baina ainaihi." Ujar Rasulullah, barang sapa urang tadi neh dunia, man kanatid dunya adalah dunia tadi, niyatahu tujuannya. Artinya nih, tujuannya tadi handak sekedar nyaman dunia aja nih. Handak nyaman dunia aja. Urang nih nah mamikiran kiapa hidup nih nyaman, kiapa hidup nih mewah. Bahasa kitanya nih, kiapa hidup nih nah handak kaya urang jua sugih bahasa kitanya. Urang tadi niatannya itu tujuannya handak nyaman dunia aja. Ja'al faqrahu baina ainaihi. Maka kena Allah jadikan inya tadi di hatinya tadi, urang tadi kada merasa cukup kena. Artinya kada merasa cukup dapat seandainya gaji jua, seandainya jua lah urang gaji 1 miliar sehari. Namanya urang nih lah kada merasa cukup. Artinya nih tujuannya handak nyaman tarus. Dunia nih pian kada merasa cukup pian. Dapat 1 miliar sehari pasti dah handak duanya. Handak ampat. Kenapa? Karena dunia ini diumpamakan seperti hambayang. Hambayang di muka kita. Semakin kita mengejar dunia, semakin kita mengejar hambayang, semakinnya bukah. Bujur kan? Hambayang pang diandak di muka. Coba hambayang tuh andak di belakang, tasarah kita, kita menyetopinya nih. Nah, mun kita ni merasa kurang, aku ja merasa belum sukses lagi. Aku merasa belum berhasil lagi. Handak lagi yang terus lagi. Bahasa kitanya. Nah, ya am kita tuh nah kadada merasa syukur. Nah, coba urang tuh nah kada merasa syukur pian. Urang ni makanya apa? Wa in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Urang ni namun kada inya kada bersyukur, ujar Allah, jikalau ikam tadi bersyukur lawan pemberianku, maka niscaya wa in syakartum la azidannakum, niscaya aku tambah. Wa in apa? Wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Mun jikalau ikam kada bersyukur, ikam tadi kena kusiksa. Ya. Artinya kita disiksa Allah, kita nih dibari Allah lah. Duit nih kada bersyukur kita. Contoh aja ulun lah, kada usah contoh lawan Allah. Ulun lo, contoh nih lah, ulun dibari urang. Nah guru, baju guru ai. Baju gamis guru ai. Bungulnya nukarkan aku kaini ke bungul. Aku ni tuan guru besar bungul ai ya. Kaya itu kisahnya lah. Kada pantas aku kaini bungul ai. Tapi yang murahan gini, urang HBS, HBS kah apa? Apa tuh kada tahu nah apa, apa tuh? Yang larang tuh apa? Nah, ulun kada betapi. Artinya yang larang nih, bungul nih kada beadab lawan tuan guru bungul ai. Nah, urang nih membari lo sudah hanyar sudah bahasa kitanya, hanyar sudah nih membari, kada bersyukur kada. Maulah urang lagi membari lagi. Kada mau lagi lo. Nah, kada mau lagi membari urang. Ujar urang guru tuh bungul malah lagi sama tuh urang. Syukurnya dah aku membari yang hanyar sudah kada bakas nih. Kada bersyukur sidin. Mamamai lawan aku. Padahal sidin ketulahan aku bungul banar. Nah, hakun lah lagi urang membari ya. Kada hakun. Coba kita lah lihati urang yang rajin pakir miskin kita bari 100 ribu. Uma cium-ciumnya. Senang lo yang membari ini lo, dicium-cium bahasa kitanya nih, melihat urang mensyukuri banar. Ujar kita urang tuh nah, ih dibari bahasa kitanya senang banar. Kena aku handak membarinya lagi. Nah, kaya itu lo. Kaya itu kita rajin lo. Kita dibari urang rajin terkadang lo baju. Nah, baju bahasa kita, kita pakai urang senang kada dilihat. Kita memakai itu nah lo, urang membari tadi senang urang yang membari tadi. Nah, berarti kan kita nih mensyukuri, menerima apa yang dibariakan urang tadi, senang lah urang tadi. Nah, makanya wa in syakartum la azidannakum. Kena ya Allah kubari lagi. Mun kita nih nah dibari Allah merasa ini balum, ini balum ya Allah. Kadada maanggap ini nikmat. Kadada ini maanggap syukur, artinya nih ini gen sudah nikmat, merasa cukup, masih merasa kurang. Kadada tepandang lagi mun urang tuh nah merasa kurang, berarti yang anggapan inya yang dibari Allah Ta'ala yang ada yang dihadapnya tadi, ya am kada nikmat laginya, ya am kada bersyukur, maulah Allah membari lagi ya. Kada hakun Allah Ta'ala membari lagi. Nah, urang kaya bersyukur. Nah, makanya mun kawa tuh kita nih apa yo? Ya syukuri aja lagi sudah. Hidup ini belajar syukur, belajar merasa cukup apa yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pang hidup nih pian. Sebenarnya hidup ini di apa ya, di hati. Makanya innamal ghina ghinaun nafs. Hanya sanya urang sugih tadi, sugih hati. Sugih hati apa? Merasa apa yang diberikan Allah ini sudah nikmat. Inya kawa mensyukuri, merasa cukup. Ini lagi nikmat ya Allah ya bahasa kitanya. Kadada arti syukur tuh ujar almarhum guru apa artinya nih? Artinya mensyukuri yang ada, kada memikirakan yang kadada. Nah itu Allah. Kada lagi memikirkan kadada. Artinya ini pang sudah yang dianu-anu nih bahasa kitanya. Nah, kaya itulah urang nih. Kaya itu jua kita pian bahasanya. Mun urang tuh nah tujuannya dunia. Maka mun urang tujuannya dunia nih handak kenyamanan dunia aja pian. Ya bahasa kitanya kadada merasa syukur. Kadada lagi, hilang dah syukur tuh, hilang dah. Merasa cukup tuh hilang dah. Semakin handak mengejar, mengejar dunia. Makanya ujar Rasulullah tadi, "Man kanatid dunya niyatahu," barang siapa urang tadi dunia niatnya tadi, artinya tujuannya handak kenyamanan dunia aja, ja'alallahu faqrahu, Allah menjadikan inya merasa fakir, artinya kada merasa cukup terus, kada merasa cukup, baina ainaihi, di antara dua matanya. Wa faraqaha arghaba ma yakunu fiha, mun inya handak mati kena, inya merasa balum berhasil lagi. Sudah tacintai nih lawan harta, merasa balum berhasil, kada handak inya diambili urang. Tadi nah kaya itu nih. Nah, bahasa kitanya. Wa man takun, ya sidin bilang apa ujar Rasulullah, "Wa man takunil akhiratu niyatahu, ja'alallahu ta'ala ghinahu fi qalbih." Ujar Rasulullah, barang siapa urang tadi akhirat tujuannya. Nah, urang ini nah akhirat tujuannya, handak kenyamanan akhirat. Lah, handak kenyamanan akhiratnya, artinya niscaya Allah jadikan inya tadi merasa ghinahu, merasa sugihnya, artinya merasa cukup di hatinya. Apa haja yang diberikan Allah, inya mensyukuri. Artinya ini gin cukup ya Allah ya dah. Memandang ini nikmat. Kadada lagi menghandaki yang kadada, kadada. Ini sudah nikmat. Coba lihati Rasulullah. Ujar ulun lo, Siti Fatimah. Siti Fatimah anaknya Rasulullah, Siti Fatimah lah, bujur lah. Siti Fatimah bujur lah. Lah, kalau salah ulun nih nyambatnya. Siti Fatimah nih anak Rasulullah ketika itu sidin garing. Bapadah lawan abah, "Bah, ulun nih garing, Bah ai." Menangis sidin, "Ulun garing, Bah ai." "Nak, abah lebih daripada ikam, Nak ai. Abah lebih lagi 3 hari kada makan daripada ikam nih, Nak ai. Abah nih, Nak ai, caka seandainya abah handak meminta lawan Allah, gunung Uhud gin jadi amas. Abah, apa yang abah minta, Allah bariakan. Tapi abah kada handak, Nak ai. Kenapa, Nak? Kita nih, Nak ai, urang mun handak benyaman-nyaman, Nak ai, negeri akhirat aja, Nak ai. Di sini biar ha, Nak ai, kita hidup kaya ini, yang penting kita akhirat nyaman." Kaya itu lo. Memikirkan negeri akhirat. Coba guru Seman Mulia. Maaflah cerita lah. Kita mengambil manfaat cerita nih, faedah cerita. Guru Seman Mulia sidin mengajar ya lo, mengajar di Darussalam. Mun kada salah guru Seman Mulia. Tukarakan anak murid pian susu yang kaya ini lah contoh nih. Susu tukarakan, banyu susu dah. Banyu susu. Menangis sidin. Menangis guru Seman Mulia. "Nang, isuk aku apa nang lagi, Nang? Mun ikam hari ini membari aku banyu susu, isuk aku apa?" Murid kada paham pian. "Isuk guru ai, kada banyu susu haja. Lawan bingka-bingkanya guru ai." Kada mengarti. "Isuk nang ai, isuk aku apa nang? Aku ni nang ai, bahasa kitanya sekolah di Mekah lawas. Lapah nang ai. Mutolaah, handak mengajar mutolaah dulu. Mengajar pulang, mengajar ikam nih lapah jua. Artinya ini haja kah balasanku nah, aku belajar di Mekah. Aku pulang mutolaah. Susu haja kah dibalas? Ini balasannya hari ini haja kah, negeri akhirat kadada lagi. Aku kada handak nang ai." Nah, urang memikirakan negeri, artinya kada handak sekadar benyaman-nyaman di dunia nih haja. Boleh kita nyaman di dunia, arti, tapi maambil iktibar handak jua nyaman di akhirat. Nah, kada handak urang. Nah, guru Seman Mulia kaya itu biasa. Ya lo, urang ni urang soleh, urang ni urang wali. Nah, kada handak kenyamanan dunia. Ujar sidin lebih nyaman di sana lagi. Aku isuk, arti isuk tadi, negeri akhirat aku handak balasan. Aku menuntut ilmu, aku mengajar, aku handak balasan negeri akhirat. Bukan negeri akhirat, pian. Padahal urang-urang wali tuh yang ditujunya Allah wa Rasuluh. Lihati almarhum Guru Zuhdi. Almarhum Guru Zuhdi, mendangar kada pian? Oh, ada orang datang, "Guru, mau undang pian berapa, Guru?" Ujar sidin, "Mun handak jua ikam mambalas aku." Ya lo, mun handak ikam mambalas aku. Artinya nih, aku kaya ini aja minta. Minta surga lawan isinya. Berarti kan coba pandang pian, berarti sidin nih diundang urang bukan karena handak duit. Bujur lah. Kada lo, kita mengajarkan ilmu ini ilmu Rasulullah supaya umat Rasulullah paham lawan ilmu, bukan yang kita tujuan handak jadi tuan guru supaya nyaman pang jadi tuan guru, nyaman pian, amun maaf lah. Tuan guru dihormati urang. Ya lo, dihormati urang pian bujur, dihormati urang banar kita nih. Bahasa kitanya jadi dihormati urang, duit nyaman, bujur lo, urang maantari duit. Kena terkadang bebinian betawar. Ya lo. Kawa kah guru yang kedua, guru? Ya kalo. Aja gin. Ya kalo. Ha, nyaman pian, fasilitas ni nyaman. Nah, mun kita tatuju sagan kenyamanan dunia aja, rugi kada ya? Rugi pian. Rugi banar, kada ada lagi negeri akhirat. Nah, jadinya ja ujar almarhum guru, aku minta surga lawan isinya. Arti surga lawan isinya apa ya orang wali gitu? Allah wa Rasul. Kenapa? Karena berjumpa dengan Rasulullah di surga gitu. Berjumpa dengan Allah di surga yang laisa kamitslihi syai'. Itu yang kita tuju artinya. Yang urang ni nang mamikirakan negeri akhirat. Pun maaf lah ulun lah. Nah, negeri akhirat yang kita tuju tuh nah, mun kita nih handak dunia kurang tarus, kurang tarus. Nah, makanya ujar Rasulullah tadi, "Wa man takun akhiratu niyatahu," barang sapa urang tadi negeri akhirat tujuannya tadi, ja'alallahu ta'ala ginahu, Allah jadikan kena inya merasa cukup, sugihnya di dalam hatinya, wa jama'a alaihi dai'atuhu, maka Allah Bujur kada? Mun kita nih lah handak kenyamanan negeri akhirat, urang handak kenyamanan negeri akhirat pasti baamal kada? Pasti pemurah kada? Pemurah lo. Pemurah baamal basida. Berarti kita menabung sagan akhirat. Berarti kita maulah istana di negeri akhirat. Nah, kita handak diambili urang, handak kada? Pasti hakun dia. Nih ya lo, contoh ya kalo nih. Ikam ja abah, kam kakawinan, kam handak lah kawin? Kada bah ai, kada handak lambat. Kada handak lambat ya kalo. Artinya handak kawin lo. Mau pian hari perkawinan tuh luar biasa dinanti-nantikan. Artinya malam nih lo, isuk tuh nah handak nikah, uma. Caka kawa kada guring. Caka kawa waktu ni disingkat aja lah. Urang handak kawin pacangan nyaman. Kaya itu jua urang handak masuk surga dia. Handak mati nih betamu lawan kekasih. Urang nih mati lah, semua handak banar ya urang yang pernah kawin nih. Kena pian aja mun yang bujang-bujang nih handak kawin nih, wah ikam ingatlah kisah guru nih lah nah. Urang nih handak kawin saking handak banar diambili urang. Oh, diambili, pasang sepatu anu dah sudah. Biar bahasanya diambil urang pakai kendaraan kada apa-apa, kada masalah kendaraannya, yang penting berjumpa dengan kekasih. Oi. Ya kalo nih, ya itu no, di belakang behelm no. Datang ai ke tuan guru, masuk. Kada ingat macul helm, oh saking asiknya. Urang cinta kada merasa lagi lo. Nah, kada merasa sakit lagi pian arya, kada merasa supan lagi sampai-sampai ulun terima menikahi pian guru ai ja. Guru pulang menikahi, gugup, gugup. Kenapa? Urang saking handak berjumpa lawan kekasih. Kaya itu lo artinya nih. Nah, jadinya mudah-mudahan kita lah berataan, kita nih bahas kita nyaman kena di negeri akhirat. Mudah-mudahan kita bahas kitanya, kita berkat menuntut ilmu, mudah-mudahan kubur kita menjadi kebun daripada kebun surga. Mudah-mudahan kita berjumpa dengan Allah, berjumpa dengan Rasulullah, berjumpa dengan wali-walinya Allah, berjumpa dengan guru-guru kita. Mudah-mudahan bahasa kitanya nih, kita nih dengan berkat menuntut ilmu bahasa kitanya ya kalo nih. Tapi alang-alang nah ulun nah, alang-alang tapi isa sudah lah. Nah, jadinya bahasa kitanya, mun kita tadi nah kecintaannya kita lawan dunia tadi melupakan kita negeri akhirat. Situ gin biar dulu lah. Wallahu a'lam bishawab. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah, Sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdihi, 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 subhanallah bihamdihi. Ya Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Khususan ila Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khususan Kiai Ahmad Zuhdi Nur bin Muhammad. Khususan man anfaqa amwalahum wa jahada anfusahum fi Masjid Nurul Amilin. Al-Fatihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al wa awsil wa ahdi wa baligh wa taqabbal ma qara'na wa ma amilna min anwa'il khairat bi fadlika wa judika wa karamika wa fi hadzal majlis mubarak hadiyatan wa silatan wa rahmatan nazilah wa barakatan samina wa sadaqatan mutaqabbalah. Dzalika wa nuhdi ila hadrati sayyidina Rasulillah sahibi syafa'ati min Allah sayyidina Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil anbiya wal mursalin wa alin kulin wa sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'it tabi'in al awliya wal alami wa syuhada wa salihin summa ila arwah jami'i masyayikhina wa mu'allim walidihim wa ummahatihim wa asharihim wa zawjatihim wa auladihim wa dzurriyyatihim ila yaumil qiyamah. Summa ila arwah walidina wa ummahatina wa qarabatina wa liman kana alaina wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, khususan ila Kiai Haji Ahmad Suhdi Nur bin Kiai Haji Muhammad Husain Nur, Sayyidina Muhajir ilallah Ahmad bin Isa, wa Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Banu Husain, Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Saman Al-Madani, Syekh Rasul Al-Banjari, Kiai Haji Muhammad Sayyidina Abdul Ghani, Syekh Umar Husain, Kiai Haji Ahmad Suhdi Nur bin Kiai Haji Muhammad, khususan ila Habib Hamid bin Abbas Bahsi, khususan Habib Alwi, Habib Salim bin Husain Lalu, Habib Saman Haji Muhammad Haji Rahman Abdul Salam Haji Haji bin Husain Lalu, Guru Muallim Syukur Husain, khususan ila Guru Sabran Kacil Husain Lalu, Duta Amin Husain Lalu, Syekh Surgi Mukmin Husain Lalu. Summa ila arwah man la zair ilaihim. Allahumma ij'alhu fidaan lahu minan nar, fikakan lahu minan nar, itqan lahu minan nar, sitran lahu minan nar. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma anzil rahmah wal maghfirah wasyafa'ah wa ni'mah wal barakah ala jami' ahlil qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Wa la tuhinna Allahumma fi qablah wa la tuhinna nakira waj'al akhira kalamin inda intihai ajalina minad dunya qaula la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wa ihsurna bi zumrati ahlil iman bi rahmatika ya rahim ya rahman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.